terwyl ons afswaal. Laat ons nog 'n nag wees voor die sterfdag kom. Why were we crucified into sex and not left rounded up and finished in ourselves? Between the conception and the creation, between the emotion and the response. Om te hormoon. Between the potency and the existence. Of nie te hormoon nie. Between the desire and the spasm. Sy sag reguit en pink wangetjies. Uitgeswel skilter tussen 3 groen blaadjies hang sy van 'n dun stingeltjie. Val sy met die eerste op soek van die Piet, my vrou, uit die paradysboom. Needless to say, I've made a pretty good hash of things learning about love. I now know that first loves are scooped from reflecting pools, murmuring back to us as cool waters reveal to narcissists how greatly we yearn to perceive ourselves as lovable. Why should a human heart feel and suffer and be schooled into a soul unless it was sure of immortality? For this corruptible must put on incorruption, and this mortal must put on immortality. Then shall be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory. Death, Be not proud. Allons donc. Oui, papa. Et encore les autres. Mais soit, on ne meurt pas soi. Cela ne peut pas perdre donc cette joie, cette jeunesse, cette force dont on déborde. What did she say? she doesn't think she's gonna die. Row, row, Row your boat gently down the stream. Merry, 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 life is but a dream. Want somer is nie net 'n natuurseisoen nie. Dis ook 'n seisoen van menswees. Die tyd in jou lewe wanneer jy veronderstel is om 'n boom van kennis, ervaring en wysheid te wees. Amen. Liewe Jagga, hier is my hande, liewe Jagga. Sonder jou liefde is die graaf swaar vir my en val die weer van die wêreld sonder doel. Heer, laat hierdie dag heerlik vol. Laat val wat drank en sieraad was. Of enkel jeug of ver was in die pijn. Pijn van Heer, Heer, laat die wind waai, laat stort in my baan. En al die hoogheid eindelijk was. En nakend is mijn tier jong verskyn. Die jare rijpen gewater blaren, wil het en bitter lucht. Maar dag lang van nieuwe wind en klare son weer voor. Ja, tot blom wordt vrug, tot zelfs die klaagste. Die eerste blaren vals verstoren in het roer. Maar bos en laan laat die dakken, aan die lamp op die lieren. Met elke lucht de morgen wat staan. Amen! 4 seasons fill the measure of the year. There are 4 seasons in the mind of man. His soul has in its autumn when its wings he furleth close, contented to look upon mists and idleness, to let fair things pass by unheeded as a threshold brook. Wanhoopig het hy om die donker streek, wat oor aardse heuwels en stede vou, gesoek na opening, waar die son deurbreek en die verlore mooi plekke te aanskou. Our love broke my heart and stopped yours. Toe die jongste kind uit die huis uitgetrek het, staan 'n paar dae stilte. Ons het onsself in die ekstra spasie en onhoorbaarheid uitgeklomp. En toe begin beklei. Reuse skrikwekkende risies waarin ons met skielike net mekaar met veragting wil vertrap, verkrag. Dit was gewelddadig. When we two parted, in silence and in tears, heartbroken hearted, to sever for years. Sodat ek jare met gevoude hande, gebede, breedse oop hermoeting sou hoop. When we two parted, you'll always be in my heart, in my mind, and in your grave. Jy het my gesterf sonder my wete. The dew of the morning, it felt like the warning.
Shudder comes over me. My work are so dear. It is possible for each to think too much of his own potential glory after. It is hardly possible for him to think too often or too deeply about that of his future. Then on the shore of the wide world I stand alone and think. To love and fade, to nothingness to sink. Is iemand dood? En wie was sy? It's a curious thought, the death of a loved one. En ma gaan iemand toe my pa gaan saam om die checks uit te skryf. We all know our time in this world is limited. And that eventually all of us will end up underneath some sheet and to wake up. And yet it's such a surprise when it happens to someone we know. It's like walking up the stairs to your bedroom in the dark, thinking there's one more stair than there is. Your foot falls down through the air, and there's a sickly moment of dark surprise as you try and readjust the way you thought of things. My ma gaan hemel toe. Die vlug is effens vertraag van die grafgrawe staan. En die son maak speeltjies van haar brille en op haar wange. En sy wyf tot ziens. Tot in die eerste diekvoetwolk kan ons haar sakdoekie sien vlieg soos 'n vlek. Daar gaan sy. Drome ook reeds skoon geveeg. Niks meer in hakkies nie. Sy word ligter en ons word swaarder. Staan helder geskryf vir haar. Die pyn skoon vernies van die lyf. Hier is my liggaam, hier is my vlees. We are the hollow men, thy hearts are all broken. Hier is my ma. 'n koue kachel wat nooit met liefde gesuur weer sal word nie. Leaning together, heavy filled with straw. Alas! Hier is my borste, twee bloeiende druppels wat nooit met liefde gesuur weer sal word nie. Die flempers van ons liefde lê verspot, onbruikbaar, vormloos en sonder God. Ek het te min in en uit geleef. Ek het sonder weerstand te veel laat gaan. Te min kon ek behartig van die wonder. When the stars threw down their spears and watered heaven with their tears, did he smile his work to see? Did he who make the lamb make thee? Well, thou hast made me. Shall thy work decay? Ons drome dryf verkeer. Wat en dag voor jubel en verleed. Zonder ons kan het openbaar. Mijn prachtig jaar, dat hierdie lyf nog 'n wyle geolie en gespan mag bly. Die kop se gange jander genoeg, sodat lewe totaal verwoes mag word. 4 seasons fill the measure of the year. There are 4 seasons in the mind of man. He has his winter too, of pale misfeature, otherwise he would forego his mortal nature. I've never seen a wild thing sorry for itself. Sunlight on a broken column. There is a tree swinging, and voices in the wind singing, more distant and more solemn than a fading star. A small bird will drop frozen dead from a bough without ever having felt sorry for itself. Ours is essentially a tragic age, so we refuse to take it tragically. The cataclysm has happened. We are among the ruins. 'n Plek waar liefde en potplante verdood agtergelaat is. So we start to build up new little habitats, to have new little hopes. It is rather hard work. There is now no smooth road into the future, but we go round or we scramble over the obstacles. We've got to live, no matter how many skies have fallen. Dit gaan
so al een van jou is. Ek onthou hoe ek toe gedink het. Dankie Here. Almal wat ek liefhet is hier veilig onder een dak. Dankie Here. Vanmôre is niemand siek nie. Niemand het seer gekry nie. En ek weet waar almal is. Ek wou hulle so graag almal bewaar. Daagliks het ek gebid, die Here moet ons hou in die holte van sy hand. Sy kinders het hierdie bid. Ek wou hulle so graag almal beskerm.